Ya. Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap datai becherita merindang kita enggau naka ulih meh sagi agi ke agi ulih becherita taja petu nyau laun aku nyau majak kediri ngambi ke bisi dinga kita uhh ngalih meh kelemai tu legi. Nyadi ngambi ke enda mayuh muai masa kitai aku ka nampung ke kita cherita Jabong ba tusun ke 11. Enda berasai kitai nyau besari sari becherita cherita Jabong pan nyau udah datai ba tusun ke 11. Agi ka enda ninga ne pia ku kita. Em. Iya nyadi tusun ke 10. Cherita tu deleka ka aku naka bala sida payang udah nemu ke munsuh ke ba rumah igu. Nyadi tuai rumah igu nya orang ke paling dudi ditemu ke payang tadi. Nyau ka enda dapat agi tudah payang nya badi iya laban tuai rumah igu tu. Udah bisi bulih medih iya. Tang nasib meh tuai rumah igu ulih ga dibunuh iya. Enti nadai au bakih. Tudah Jabong iya ke nama Jamba nya deh. Udah tembu iya laban tuai rumah igu. Tang nasib bisi nya semak dia lalu ulih nulung iya, iya pun enda mati. Nyadi tuai rumah igu lalu rebah. Nya sida iya mulai kediri ari endur nya nyau ka enda dapat pedih enda laban payang tu rangkal rumah iya pemesai. Bukai nya nyamai ngemai. Tang enti jabong enggau sida dia enda tusah jabong ngemai tekepit jabong ulih meh nya anang enti dema ne pia. Laban jabong tu endang sigi amat kering jabong tu. Nyadi payang tu kering mega suba tang meh iya kering baka nya aja. Nyadi da pelaba ke endang sigi bisi orang nulung ga payang tu enda kitai nemu tang engka orang nya. Ke nulung nya ukai nulung nadai kebal kini. Ka baka nya iya ka telih kitai ga meda. Nyadi dulu suba enti kita ninga sebedau Jabong nya ada endang sigi iya ngetan ke rumah menua dia. Tang enda nemu nama kebuah iya pengudah bisi Jabong ulah iya nyau berubah taja pia jai suba. Tang iya enda baka iya udah bisi jabung. Engka nyu malu alih agi iya tingatka mimpi iya empu orang ke nama jabung nya aja ulih ngalahka iya. Ingat kita enti umur iya 40 taun ko ada nembiak siko iya ke enda gaga ke nama jabung nya ulih ngalahka iya. Au ditu. Kitai ngenang ba tu bisi siko iya ke betanya dia. Bapa kali udah nanya aku madah ka oh empai tu ai. Jabung enti baka nya laban iya payang umur 40 taun endul iya ada. Aa pia ko tanya nyadi dinga ke manah cherita aku au. Jabung ukai tuai ari payang. Enggai ke salah dinga dek. Laban udah udah jabung nya umur 20 taun reti iya payang maya nya 60 taun. Nyadi kingat jaku ku tu. Jabung ukai tuai ari payang utai ke disebut payang. Laban udah umur iya ke 20 taun, umur Jabong 20 taun, uhh nya udah berapa taun udah nya baru payang enggau Simbah beranak ke indu anak indu iya ke nama Lanyut. Nyadi ke utai ke kot kenu ko payang, Jabong tu jauh tuai ari Lanyut. Nya iya enggai ngasuh nya jadi enggau Lanyut anak iya pia ku reti nya nemu kita. Ha. Laban mayuh kita lalu enda nemu reti dinga ke manah cherita. Ukai iya ngumbai iya tuai ari payang enda. Tuai ari lanjut anak payang. Kita ngira udah 20 taun umur payang eh umur jabong aaa 20 taun lebih baru iya beranak ke lanjut. Reti iya pay jabong 20 lebih taun tuai ari lanjut. Aaa baka nya ku iya. Aaa nemu enti kita udah nemu aaa aaa engka nya aku madah kita. Nyadi iya ke agi-agi dinga ke manah. Anang tak mau mansa lalu kumin enda menuku au kai ke nya au dinga ke manah. Enggai ke enti kumin ke agi baka nya ok aku ulih nerima. Tang enti kumin nyu ketegal ari diri empu silap hide aku kita. Nyadi au nyu pulai kitai ngagai cherita kitai baru tadi. Pemulai sida ari endur nya suba laban. Nyau udah bulih pemedih payang maya nya kenu ko nyadi datai datai sida di rumah sida lalu baka ke pulai taja pen bisi mega sida tu bulih pala ke mimit tang meh pendiau sida rungo magang magang. Nama kebuah rungo laban utai ke digiga lalu enda ulih. Ha kebuah sida tu rungo. Kenu ko. Ha nyadi maya nya kenu ko cherita bini tudah payang tu tadi meda penatai sida tak rungo iya dudi berati ku ti bukai. Berati ke tusun pejalai sida nya lebih agi orang ke dulu tau ke dudi ari payang. Tang iya lalu nadai tepeda ke anak iya lanjut. Ha? Nyadi nya utai diperatika. Sida bukai baka nya meh laban tuju pejalai sida endang segi amat ngiga lanjut. Kenu ko nya pulai sida datai di rumah dia. Nyau nadai entu ka becherita payang laban iya ngingat kediri enti nadai jama nya mati iya laban musuh. Nya kebuah iya enda entu ka berita enda entu bagak endar pama tuai rumah igu iya suba. Nyadi nyau enda sabar simbah tu nanya iya bah bekeni ko lalu enda temu kita meh lanjut nya dini ne tunga menua iya orang ke naban ke nya nadai ba endur ke degagai kita nya gelawa kita nya pia deh ko simbah ih enda temu meh nya pama iya. Nadai dia enda nemu kini tunga ngiga iya pama ga pejalai kami tu dek meda aku nyu enti nadai nasib tinggal aku tu pia deh ko payang bejako enggau bini iya neh ga kitai belubah bejimat kitai maya ke betempuh enggau orang belaban enggau musuh laban sida iya pe betaring sida pe beduko meh pia deh ko. Si meh nya bendar iya ngajar laki iya. Tang iya ngemendar nya ga ngasuh laki iya ngiga anak. Kenu ko. Nyadi nama bisi meh menua tiga tarang udah nya kaki tudah payang betih iya iya ke telih tumu sangkuh pan gerai manah. Nakal diri payang tu naban ke betih nya mulai kediri suba. Pama menyauh menua munsuh enti nitih ka kitai ngena rakat. Amat ka nyadi sepiak aja kaki ka nyadi singkang sepiak enggai. Tang payang tu ulih kenu ka ulih disingkang ke dibai pulai lalu datai ba rumah sida taja pan iya enda tebai ka anak iya. Nyadi maya nya kenu ko cherita sida iya ke bekenang utai ke nyadi lebuh maya sida iya ke bepantap enggau munsuh. Bisi ke orang ke muji payang berani tegal pia. Tang ma anti iya nadai nasib mati iya laban tuai rumah igu. Pia ku sida laban munsuh. Nyadi nama deh cherita nya pama nya ke ngerembai ba sida iya dia kenu ko. Nyau bisi datai ba pending payang empu iya nya jama orang ke ngidup ke iya. Enti nadai jama iya mati, pia ko. Nyadi iya pen berengkah mega enda entu nyamai ngagai jama bakih jabung suba. Kenu ko nyadi nyu kepuas nemu jama tu iya ke bisi nyu lain runding pama enggai enggai entu alai ari orang ke bendar iya. Aki kitai jabung tu suba deh. Enti orang nya enda ngalah ke iya. Enda iya bedengki enggau orang nya. Tang enti orang bujang ngalahka iya beketu baka sida jamba tu patut ke menantu ga laban iya ka ngiga orang ke lebih ari iya. Tang jamba tu ukai lebih ari iya semina lebuh maya ke bepantap enggau munsuh suba jamba nya nyelamatka iya. Baka nya ku nya. Nya nama deh kepuas ke dansak Simeh. Dia mih lalu ngemai orang betugung baru begiga ke anak iya nya tadi. Kenu ko cherita ne enggai nyadi enda tu begiga ke nya laban nya sigi temu iya enda mati. Nyadi sekali tu iya nesau magang kengka bala sida ke bisi dia. Nyadi pia mega iya ngasuh orang madah ngagai Jabong ngemai. Jabung enggau ngiga anak iya nya. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita Jabung maya sida ke baum enda medatai nya enda datai ngagai sida kia. Nyadi meda Jabung nadai datai kenu ko cherita dia mepayang iya empu bejalai ngagai rumah Lichong kin. Madah Jabung nadai orang bukai ga dikarap ke ditu deh. Igat, enti enda kita nya, pia deh ko iya. Ingat kita. Suba bekeni ko iya ngangau ke Jabong tu. Haa. Nyadi sekali tu digat ke iya, enti suba dunggal ke iya nya. Kenu ko nya. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita Jabong madah diri empu enda entu nyamai, enda entu lantang aku. Pia deh ku Jabong ngelak ke bala sida ke nembiak mayuh ke sida nya. Ke udah tuai baka aku tu nyu enda entu ka disingkang ke kaki. Pia deh ku Jabong. Nyadi kenu ko cherita maya payang ke madah ngagai Jabong ke empu tak bisi mirah-mirah mimit mua payang laban utai ke disaut Jabong tu kengka utai ke disebut iya. Detusi orang ngagai Jabong datai ba pending Jabong nya ke disebut Jabong nya baru. Kenu ko tang taja baka nya minta tulung meh tu. Minta kasih ke dek amat amat. Nyadi utai ke udah awak ke meh nya anang ngingat ke iya. Nyadi aku sekali tu unggal sekali tu igat. Bisi janji enggau semua bala kitai ke enggau ngiga anak aku nya baka kami ke nurun dulu diatu meh janji aku enda aku ngira orang nya ketuai bisi bini enda tegal enda kering sapa sida iya tambi ke anak aku nya nya meh dasuh aku jadi enggau iya. Pia deh ko. Payang bejaku terus terang ngagai Jabong. Kenu ko cherita, au manah mantik bekenya. Kitai udah bejanji enggau orang anang bula ke janji laban janji enti deka mula ke tua enti orang nyau amat amat ka ke utai nya. Tua ngemula ke iya tau medih tua empu. Pia deh ko Jabong. Ooh nadai jaku ku ka bula ke janji. Asal anak ku nya idup datai bai pulai kitu baru. Aku ulih meda iya enti iya jadi enggau kitai menua tu. Iya ditaban ke munsuh baka nya. Angka tak nadai meda kita ke meda nya dini bisi dipeda. Pia deh ko Payang bejaku enggau Jabong. Kenu ko cherita. Nyadi iya nya tadi. Ninga Jabong nyebut jako munyi ke tebah Jabong ngagai iya, anal ati iya kumbai iya ka enggau tudah Jabong. Nyadi enggai nyadi lama ditu bah mupuk mekin ngambi baum enggau bala mayuh laban mayuh enda bala udah ngenatai kediri ba rumah aku dia. Pia ko. Angka amat enda jauh pejalai sida tu. Nya iya ulih bepadah ke iya empu tu enda ngasuh orang iya bepadah. Kenu ko nyadi. Payang pelalu mupuk mulai kediri ngagai rumah sida kin. Tang sekali iya nganti Jabong ke nitih lalu enda nitih Jabong tu deh. Nya. Nyadi datai ba rumah sida iya empu din orang udah mayuh nganti din. Iya lalu madah ke orang nyadi beketo keto aku udah betemu enggau Jabong empu. Jabong angka madah keri empu enda lantang. Nyadi laban kitai ke keran ne ka ngemai iya. Ngai nyadi kitai mupuk 2-3 hari tu. Nganti pengelantang jabung. Enti iya nadai utai nanggul nyadi kitai mupuk mah laban enggai ninggal ke iya. Kitai udah meda iya kitai aja nurun tu kemari iya nadai enggau bulih meh kitai munsuh tang laban orang ke nadai entu mayuh nyadi asai ke mujur tang taja pia kitai bulih penusah bulih pemedih kita ke meda aku enti aku tu tak ke bukai tak nadai laban munsuh pelaba aku kita nya angkat tembu meh nadai agi orang ngeran ngetan ngering ke kita enti aku tu mati pia deh ko payang nyadi sekali tu enti jabung nya enggau kitai angka baik agi dia pia deh ko payang nai. Nama iya madah nempu enggai deh. Bekeni ku ka ngemai iya. Pia deh ko bala ke bukai dia. Ih. Nadai nya enggai amat amat deh. Ka ira empai aku madah baru ga enti iya udah bisi pemutus. Pia deh ko. Nyadi maya nya kenu ko cherita enda nyadi aum. Laban jabung ke enggai nitih kia. Nya bala orang ke bukai dia ka penganu enggai enda berani orang nyebut nganu. Pama tu aum tudah payang. Laban temu orang ga pengerengkal payang tu. Tat ke aja enda nyadi mulai kediri ngagai rumah diri empu aja, ngagai bilik diri empu aja. Enti nyadi pajak ke laban iya ngemai. Anang deh nyebut jaku enggai enti ngemai. Tak tu aja ke berani. Jabung tu aja berani nyebut jaku enggai. Tang meda Jabung nyebut enggai, iya enda ka munuh Jabung. Irau ga ati, iran ga ati ku ditu. Ti orang bukai munyi nya, tusah enda laban payang tu tadi. Kenu ko nyadi malam nya laban bala ke ka enggau kiya tadi udah mulai rempu ngagai bilik rempu magang. Orang ke ari rumah Lichong pun mayuh dah pulai. Nya sida iya meda Jabung bisi medin tang enda ibuh berumah din. Jabung lalu nanya sida iya, Bah, bekeni ku aum kita deh nama ni kemaya kita nurun bai payang pia deh ku Jabung. Ih, enda nyadi bai iya. Nganti dek keka pia deh ko iya. Ngeh. Pia deh ko Jabung. Nya meh jaku kitai anang tebangat kelalu enggau pangan diri. Nya, nya utai enda alah enda kenyadi ke orang ke dibai kitai. Enti utai agi alah iya, nadai jaku munyi nya neh. Enda ka ngelembut kediri payang nya. Pia deh ku Jabong, amat munyi ku deh. Nyadi kami enda berani ngelaban jaku iya tauka nyebut utai ke munyi nya. Ka penda titih ke aja. Pia deh ku bala ke bukai nya. Kenu ku cherita, nya nama deh malam nya. Sida iya tinduk. Nyadi tak enda mukai-mukai kenu ko cherita maya sida ke tinduk dia mepayang lalu bisi mimpi. Ingat kita, mimpi payang tu tak betemu enggau apai tuai orang ke dulu suba iya ke madah ke iya. Enti umur dek udah 40 taun ada nembiak siko nama Jabong nya ulih ngalah ke pengering dek. Orang bukai kira nadai pia dek ko. Apai tuai nya suba. Nyadi kenu ko cherita sekali tu iya bemimpi betemu enggau apai tuai nya baru. Udah lama amat tu. Nyadi apai tuai nya suba semina madah ke aja ukai ukai nulung nya pelaba aku. Ti nulung bisi enda telih iya tu nya ukai nulung. Nyadi apai tuai nya betemu enggau iya sekali tu lain jako neh payang. Enti jabung nya enda enggau ngambi anak dia nya au ka beratus iko bala kita enda meh ulih bai. Semina jabung aja ulih ngelaban orang ke nama Gura. Iya nya ke naban ke anak dek. Nyadi menua iya ukai kiya ke tunga iya. Pia dek ko orang nya tadi. Enti datai ba endur kita ke ngelimpang diri ngagai rumah ke udah dalah kita suba, tepajak kita aja tak kanan belama-lama. Udah ngalih ngagai menua munsuh. Nya baru menua Gura tak ingat kita ka beratus iko enda mentambika. Anak dia nya pulai, anak dia enda dibunuh orang. Bengkah orang ba meligai. Pia deh ko petuai nya, udah meh iya bejaku meh nya, iya pun nadai dipeda. Kenu ko ayas ari mata iya, iya lalu dani. Nah, da kita ukai nulung iya tak semina ngena padah-padah aja nya. Kada tu orang ke nulung jabung tu, ukai nulung petuai nya. Nyadi kenu ko cherita tak dani meh payang nya tadi, iya majak tusah ati. Laban Orang ke dipadahka antu, kira antu orang ke betemu dalam mimpi asuh iya bai orang nya kih enda. Udah dipadahka suba kih amat. Tak enggai enggau nya laban udah nemu jaku payang tu berat enda didinga Jabong. Nya kebuah Jabong tu enggai enggau. Kenu ko. Nyo nama deh meda baka nya. Iya lalu nusi ngagai bini iya Simah utai ke nyadi dalam mimpi iya. Simah ninga utai nya, neh lapa deh abu payang. Enti amat jabung nya ulih bai, ulih ngalah ke orang nya, bai meh iya. Kapa ninggal ke iya deh. Iya ga ulih ngambi nya. Nadai ngachau nya ketuai ari anak tua. Awak ke iya jadi enggau nya ga asal anak tua ka ke iya. Enda baka ke jai nama jabung nya. Pia deh ko Simah kenu ko cherita. Nyadi ndai ka pa aku ngemai iya, iya ga enggai ukai enda dipadah ke nya baum dulu suba deh. Pia deh ko Payang bejaku. Ooh nadai ngawa nya. Beketo aja. Pia deh ko Simah. Dek tegal penegal bisi pengering bisi ba runding dek kurang amat. Pia deh ko Simah. Uji padah ke magang orang bukai baum kitu ke pegila asuh datai kitu magang. Pia deh ko Simah bejako enggau Payang. Kenu ko cherita, meda baka nya Payang lalu nesau sida serumah ngasuh bepadah ngagai iya kia pegila. Pegila nya ukai sehari tu tang orang sehari tu deh tesau iya asuh iya bepadah ngasuh orang pegila datai kia magang. Kenu ko nya nyadi maya nya udah simbah. Ke bejako enggau iya ngasuh orang nesau nya kiya bah bekeni ko Jabong deh. Pia deh ko Payang iya sigi enda datai ah. Eii pama aku ngasuh deh nesau tesau aja. Ni orang kasuh deh padah padah aja pia deh ko. Nyadi kenu ko orang bukai nya bepadah. Nyadi peda iya pengawa Simah tak begaga ke piring lah lapa deh laban Simah enda nemu. Nyadi payang pen nyo bengap-bengap meh meda bini iya Simah tak ngaga piring. Enda ga nya mayuh piring tak sekali lapan utai ke digaga Simah nya. Nyah Jabong pia deh ko. Tu piring tu udah tembu. Nyadi dek anang ngasuh orang bukai dek madah minta tulung jabung ngena piring. Nyadi selama tu pama kitai madah ke orang ngena piring enda eh tau ngai. Antu jelu enti dikangau ke dek ngena piring ngena ading ngena rendai ngena nyarai ngena tumpi ngena asi ngena ai iya sigi tetap ka datai. Nama agi deh nya jabung mensia. Padah ke dek ngai enda tau ngerangau piring tu. Pia dek ko Simah. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita dia memua payang bisi terang enda terunding ke nya. Simah ke terunding ke nya ngena piring madah ngagai Jabong. Nya nama deh udah utai nya tembu. Kenu ko Jabong uhh Payang pelalu nurun. Orang bukai tadi iya ke nurun padah nurun padah meh. Bepadah ngagai rumah sida Lichong kia bisi. Tang maya sida ke udah bepadah kia kenu ko cherita baka nya mega laban bala nemin biak ke dasuh padah nya. Orang bukai bisi meh nyebut ka enggau tang Payang tang Jabong sigi nyebut enggai ba bala ke bepadah nya. Tang enda berasai enda lama udah nya dia mejabung dia mepayang lalu datai bebai ke piring nuju ruai sida Jabong. Kenu ko. Nya nya bebengap tudah unyu enggau layun meda payang tak datai bebai ke piring nama pengawa itu pia deh. Nyadi kenu ko cherita iya tang ngeruntuk amat minta ampun meh. Minta tulung jabung. Nyadi enti bisi utai kena manah utai ke jai bisi dinga dek ngelama tu. Anang ngingat ke nya agi nyadi tu kena ku ngampun kena ku minta dek datai nulung pengawa aku. Pia dek ko Payang bejako enggau Jabong. Kenu ko nya enda kala orang bepadah lalu ngena piring ngagai mensia baka nya. Nyadi tu mensia ke dipiring iya. Nyadi ati Jabong kenu ko nyau bisi bebalik laban debai ke piring. Tang taja baka nya kenu ko cherita laban malam pegila bejanji pegila nya ka berandau ba ruai din. Nyadi barang ku iya meh. Au. Ka peda dik ga nyu datai bebai ke piring ngagai aku kitu. Dulu meh kita pulai pegila aku nitih. Pia deh ko Jabong bejako enggau Payang te kenu ko. Nyadi ati Payang nya tadi angka bisi berasai nyamai mimit nya. Ninga Jabong nyebut iya pegila nitih. Nyadi iya perlu mulai kediri bala ke bukai bepulai bepadah kenu ko nyadi sida iya senang magang ati sida iya din. Nyadi orang bukai hari siti tu hari siti udah ke bepadah nya tadi kenu ko udah nurun kin magang udah datai magang-magang. Nyadi danti enti iya. Nadai agi iya meda jabung nya datai. Hah. Keni mensia tu pia ne ko. Udah ke tu ngena piring dipadah ka aku. Enti tena datai nadai ku enggau meh utai udah padah ngena piring. Pia ne ko payang tadi. Nyadi leka kitai dulu sida iya ke beranti ke penatai orang hari tu nyau udah umbah iya nya. Kenu ko nyau udah ngalih nal hari. Bala orang ke sigi ka enggau ke ngayau deh debai payang udah begumpul besedia tumu datai kin tang meh Jabong lalu enda datai. Kenu ko cherita Jabong nadai nyebut jaku ka enda datai. Sigi enggai. Nya nyadi nya nyau ngalih mari kira enti baka kitai ke bisi jam lebih kurang dalam pukul satu pukul dua lebih kurang baka nya iya enti kitai ke bisi jam tang kelia tu nadai bejam nyu udah chundung meh mata panas iya baka nya dia meh jabung tak telelap kenu ko telelap jabung tadi te enda berasai te tinduk duduk nya dia meh mimpi betemu enggau. orang tuai. Iya pa enda kala betemu ngeto laban iya ke bisi mimpi betemu ngeto suba iya nya unyu deh apai Jabong nya empu. Nyadi Jabong betemu enggau orang nya dalam mimpi bebulu meh orang nya. Kering besai meh nya dipeda iya. Lalu bejako enggau iya, "Ih Jabong. Nya aya dek payang. Minta tulung dek amat amat. Anang enda dek laban iya ngena piring. Iya enti kitai ngeranggal piring iya ngena piring baka nya ka pedih. Nyadi datai aja dek. Nulung iya. Enda iya bula ke janji deh. Enti dek udah nulung iya. Enti dek amat tambi ke anak inya ila. Dek mah suah jadi enggau nya. Enti iya orang bukai sigi dek kemula ke iya tang iya ba dek enda iya berani bula ke dek deh. Nyadi enti dek enda enggau munsuh ke naban ke anak iya nya nama gura. Enda alah laban ura sida iya nya tembu sida ila. Ukai ukai payang aja tembu. Engka kita serumah ke enggau nya tembu. Sida iya serumah nya tembu enti dek enda enggau. Tang enti dek enggau nadai nyadi ke penanggul kita. Pia dek ko apai tuai nya bejaku enggau iya. Kenu ko cherita. Tat Dani meh tadi tekenyit nya. Laban iya enda ngelala sapa orang nya. Iya lalu bejako enggau apai iya mimpi iya nya tadi. Kenu ko nya padah ke tusi magang. Ooh angat. Pia deh ku unyu. Anti baka nya. Nya meh orang ke nyaga. Ngemata nulung mandung dek. Ari dek ada. Sebedau ngaga nama dek nya suba, aku bemimpi betemu enggau orang ke baka pendiau ke disebut dek nya. Kebuah ke nama dek Jabong. Enti enda pia suba ukai nya nya nama gaga indai dek. Pia dek ko lain nama gaga indai dek suba. Aku laban ke nitih aja. Tang dik maya nya enda entu pengerai nyadi nyau mimpi aku betemu enggau orang ke baka utai ke sebut de nya ngasuh nukar ngagai nama Jabong nya baru dek gerai. Tang enti dek udah ngena nama Jabong dik ka kering dik ka tegal. Pia deka orang nya. Nya tu kitai meda. Pia deka apai nyadi anang enda dek. Enti nya bisi datai. Ba mimpi deh. Pia deh ko apai iya. Kenu ko cherita, nya nama deh sida ke nganti nya din ko deh nya udah enda nemu ko. Amat tak nyau ka beteritik ai mata payang meda jabong empai datai. Enda nemu nya ke ka ke enggai. Laban saut deh munyi ke ka tang tu lalu empai datai. Sida nyu lemai nya nyu udah ka start baum tang nadai meda. Jabong datai. Nyadi peninga au cherita Jabong ba tusun ke 11 leka ka aku ditu nyadi tusun ke 12 dinga kitai baru uhh pegila minta kita ke bedau subscribe au subscribe au ngagai channel aku ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ka aku ngagai kita ke sekali tu awak ke kitai sama bela ampit cherita ke aki ini kitai kelia. Nyadi ngarap ke kita gerai mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.